เป็นคนที่ขยันแล้วก็เอาใจใส่รายละเอียด แล้วก็ดูแลเราได้ สำหรับ ชอบในตัวเขาก็คือเขาชอบเทคแคร์ แล้วก็รักครอบครัว รักพี่น้องของทุกคน ทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายนะคะ Nymr nar lawr, ardanq baelar gar bae aqyuif aqnyir deuq bae tiqlof-aer hageuf ma lawr. Miqshuif paw nae lar-euq aqma aqda maqaer nar, aqyuif aqnyir deuq maqaer, teupaw lawr, yarnav pu lafkhoer jawrgar nae larkeuv-euq aqyuif aqnyir deuq yawqghaq navluf, nawmaf-anr bae hageuf ma lor-eq. Nar gar jawrluf-eu aqyuif aqnyir deuq maqaer, yawsanr dawqpae jawr-eu deuq, garmanr kaq-ar nae lar-eu deuq jir ni nawmaf-anr jir ni yawqghaq navluf hageuf ma lor-eq. Ghoer-eu gaq jeq-aq, iqbax ghawqmanrni taq-awr, aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya mae. Myav maqnav, maqyanr ni-a, tiqmawf manrlawq-eu nuima maqanr-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer maqghae-a. Yawqha-euq nuikhanr maqpov-a. Nuima paerlar-euq maqkawr-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer-a. Yawtsaq yawdawr jeq-anr laqkhaq caer-eu mae. Nawnyaf nyiq ghaq nyiq-a lof, jircaer par ma laer noeqtsaev taq teu nymr keuvni aer ma, nuinoeq-aer hmq zifdan ni nyaeftaeq taq-eu paq. Maqngeur nar, maqpar par ma laer noeqpar-awr nae ir laer noeqtaq maqsiq. Sarjax maqdzaq khoernar maqmawr dawr nar, jircaer par-eu jeq-aer ma juq paw, heulof par-awr nae daef davle ma laer marjawv ni heulof noeq mar taq maqlaq. Nuima lafkhoer nae yawnav nar-aer ba-aer dov laf nymr. Jircaer par nae juq paw yufpar daef davle laer iqnan keuvni aer ma, heulof noeqtsaev taq-awr nae heulof noeqtsov taq maqbov. Nyiq-a lof mq jaer. Teumirnae nae tawr nar, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi jawrluf aqyuif aqnyir deuq maeqshi nawnyaf nyiq ghaq nyiq-a lof sarjax bidzaq ma de. Teumirnae nae nawnyaf nae sarjax dzaq-eu ghae-aer juq paw yawdaef daef davle ngae tiqjawr maqpov maqpar larni heulof-aer zadaef davle-a de. Teumirnae nae aqli ghaq juq hu bi aer ma mawr. Lafnyir yawr lafkhoer jirjawr-eu mirnae nae teumirnae nae yawqha nav labi gaq-ir mirnae nae aer ma, maqaer paw nae sarjax bidzaq ma mawr de. Tov nar ma, aqjeq mirnae aernar, nyiqshawr arpaeq garkawv jalar ngae aer ma, aqyawfnyaf nymr jircaer par ngae daqyan deuq heu navni kur-awr nae aer ma, jircaer bi par-eu jeq-aer Nyiqshawr paeq jir ni ma maqpar jawr nya mir-a heu-aq laer ghawq-ir ma laer nar, daqyan gar lar dawqtawvluf kur-eu nae lar ghawq-a de. Maqkur nya nar maqghawq nya. Teumirnae nae heu-aq noeqshaq lar jeq pyeuf nga haw lawq. Jirsaer bar ngae kur-eu aer-a ma, maqshaq-a siq-aer khawf ni, aer ma maqtsaq ler ni ghawq-ir ma laer nar kur-eu aer-a ma, zawr-aer shaq. Teumirnae nae aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf jirsaer bar taf nar maqbi ghawq maqbi ghae-ir mawf mirnae nae, teumirnae nae sarjax dzaq-eu dawq bijav taq mae-aer lawq. Jirsaer bar-eu dawqma sarjax, tiq ghaq tir ghaq sarjax dzaq-eu dawq heulof jav mae-aer lawq. Teumirnae ma-iq tiqpov, aqli aqjox bi aer ma. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer, Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer, lavtaq-euq aqyuif aqnyir, lavtaq-euq aqyuif aqnyir deuq-eu maeqshi, deuq-eu maeqshi, ngar, nawq tsawrmyanr aer-aq maqhawr nae nawq-aer jeq gar ca. Ngar, aqpaf tsawrmyanr ma. Tsawrmyanr guq, tsawrmyanr guq. Kar nae nawr, noeqtaq nya mir-a laf jeq laer kur-a laer. Aqjeq guq-a. Parngeur nya laer pardur mawf-a nae. Kar nar, ngaq-euq zaqmiqzaq bipyeuf lar-awr, smrmuiq muiq ngae maqaer, irshaq shaq ngae maqaer, yawsar ngae maqaer, yawshaq ngae maqaer, nar ngae maqaer, jawrsar dov ngae maqaer, ngar nawq-anr gaq-awr, sarjax zif-awr, maqshir tiqzir, nawr tiq ghaq taef-aer ngaq-euq zaqmiqzaq bipyeuf-eu ma. Nuima keuv ma laq? Keuv ma laer, laqpar laqpar. Yawmaf narhaq laer landaeq ni laejae taq mir-a. Yawpov nar, zaqmiqzaq geuflar ghaq sarjax bidzaq maqmawr de. Ngaq maeqnan aer caw de. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer, lavtaq-euq aqyuif aqnyir deuq-euq maeqshi, ngar, yawqha tsawrmyanr nae arjeq arca, nawr, noeqtaq nya mir-a laf jeq laer kur-a laer. Ngaq-euq khaqdzerzaq bipyeuf lar-awr, smrmuiq muiq ngae maqaer, irshaq shaq ngae maqaer, yawsar ngae maqaer, yawshaq ngae maqaer, nar ngae maqaer, jawrsar dov ngae maqaer, ngar nawq-anr gaq-awr, sarjax zif-awr, maqshir tiqzir, nawr tiq ghaq taef-aer ngaq-euq khaqdzerzaq bipyeuf-eu ma. Aqmeq ma. Ok, ok. Aqyawfnyaf nyiq-a lawq tiq ghaq tir-aq sarjax dzaq dzer shaw mae de. Zaqyo ghaq zaqmiqzaq-anr bae sarjax dzaq naeq nar, aqjeq laer dzaq naeq nga nar, aqyawf-euq zaqmiqzaq bipyeuf lar ma. Kar nae aqyawf zaqmiqzaq bipyeuf-eu mirnae naeq-aer ma, shaq ngae maqaer, sar ngae maqaer, pyur jav ngae maqaer, yawshaq shaq ngae maqaer, jawrsar dov ngae maqaer, nar ngae maqaer, maqbyaer ni aqyawf-anr haw ma. Nuima teunav ni-a noeqtsaev le. Teunav ni noeqtsaev nae maqngeur nar jircaer maqbar nya. Teumirnae nae jircaer bar-eu ma, aqmuiq muiq-eu maqngeur-a. Aerkhawf ni tsawrhaq tiq ghaq yawmuiq paq-aer bosav-eu hawsav lar-eu laer jircaer bar. Kar nae uqshoe aqbur miqpaq jir ni jircaer bar shaw-euq mae. Nuima lafkhoer nae sarjax dzaq shaw nga lawq pov-a lawq. Aqyawf-aq arma, aqpaf-anr bae aqyawf aqdzer-aq bipyeuf lar ma jeq. Teumirnae nae smrmuiq muiq ngae maqaer, irshaq shaq ngae maqaer, yawsar ngae maqaer, yawshaq ngae maqaer, jawrsar dov ngae maqaer, nar ngae maqaer, yawmuiq paq-aer aqyawf-anr bae bosav ma laer aer-eu mirnae nae, teumirnae nawnyaf nyiq ghaq tiq ghaq tir-aq sarjax dzaq shaw nar, ghoer-eu gaq baqdanae juq paw aqgeu jeq garkawv dovlar-awq ni tiq ghaq tir-aq maqbyaer ni, nuima maqpaer ni, or of nuima ghoer-eu gaq nuima-anr nae zadaef davlef-eu mae de. Iqnan aqnyiq-a taef mirnae nae teunav nar maqnoeqshaq nga siq, noeqshaq mir-a lor. Nyiqshawr bae tiq ghaq nar zaq jawrle nar, arnyaf nyiq-eu yawsar jeq jir ni-aer ma ghawqmya bi byoer shaw-aq zaq-ar lav binaeq mirnae. Teumirnae ghawqmya jeq shaqzanq jeq dovle-a, dovle ngae jawr ghoer-eu gaq jeq nae gaqdzanq zanr zanq laf nar, maqbyaer ni sarjax dzaqtaq-eu jeq-aer nyaeftaeq-anr nae daefdav nar, Sanqpaq Miqyaer nawnyaf nae jawr nae, kar nae aqyuif aqnyir deuq aqda aqma deuq nawnyaf nae jawr nae tiqkawv lof ghaq bibyaer juq paw daefdav le-eu mae. Teumirnae nae nymr-anr ya lafkhoer, nawnyaf nyiq ghaq dawq ngaeqngaeq-aer nae taef ghoer gaq jeq tiq ghaq tir-aq sarjax dzaq-ar nae maqgeuf nya. Tiq ghaq tir-aq ghoer-eu gaq ma laer arbar bimawr lar-eu jeq aqjeq laeqhmq taq. Aqjeq laeqhmq taq laer, lavbae laeqhmq taq, aqjeq laeqhmq taq-eu gor, lavbae laeqhmq taq-euq ma jeq teumirnae nae tov-aer nar, lavbae laeqhmq taq nga lawq, yawnyaf lawq. Aqyuif aqnyir yawqha ngar-anr bae mawrlar mir-a laq? Mawrlar nga lawq, saqlaq deuq bae mawrlar mir-a laq? Mawrlar nga lawq, ha maqmawr lar-eu. Lavbae yawhuiq ngar de, maqmawr nya lor. Tawr nar ngar ngaeq gar gaq-awq maqgar taef-a lawq. Yawqha nar-eu maeqshi aqyawfnyaf lavbae laeqhmq taq nga lawq. Lavbae heu bae hawsher nawr aqyuif aqnyir deuq lavbae lar ma. Lavbae heu-aq aqjeq nae janr nga nar shuir nae janr taq-euq mae. Lavbae heu-aq aqjox ghae nga nar mawr-aer ardanq bae-awr nae arsaq saq-eu yawjawq jawq janr taq-euq heu maqsiq lar-a lawq. Teumirnae nae dawqtsuif aqjeq laer aermawf-eu nga. Shuir nae janr taq-euq heu-aq arma, yawmuiq yawshawr yawpoeq yawzif mae laer aer-eu jeq-aer, aqyawfnyaf iqnan jirtser bar-eu heu-aq, yawmuiq yawshawr yawpoeq yawzif-eu bawq janr mae. Iqnan tiqnan jirtser bar-eu mirnae nae maqshir tiqzir tiq ghaq tirghaq maqshir ghawq-aer keuvni, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov maqzaf kale-eu keuvni aqyawfnyaf ghoer-eu gaq lafkhoer khaqdzerzaq-awr nae zaqmiqzaq pyeuf-awr nae zadaef davlef mae laer aermawf-eu mae. Hawr nyiq jeq tiqjeq nar, lavbae ardanq bae-eu maqsiq lar-awr nae arsaq saq-eu maqsiq lar-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq ardanq bae-awr arsaq saq-eu maqza bi baw ni yawdaef zadaef-eu mae. Teumirnae nae aqyawfnyaf yawdaef daef ngae tiqjawr ma, khoerjeq mae-awr heujeq mae-awr khoerngae-awr heungae mae-awr laer heulof caeq cae mqpar zadaef mae. Ghoer-eu gaq-eu gar ardanq bae davlef jeq, heu yawjawq jawq janr taq-awr nae arsaq saq-eu maqbaw jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq baqdanae aqgeu jeq garkawv dovlar hawq ni tiq ghaq tirghaq ghaq bif bi-aer zadaef davlef-eu mae. Teumirnae nymr aqyaf lafkhoer aqyawfnyaf arbar heu ghoer-eu gaq-eu arbar bimawr gharduq tiq ghaq tirghaq lavbae bi bae-awr nae, tiq ghaq tirghaq tiqjeq paq ngaeqnaeq jeq jav nar, lavbae bae nae khoer nae ngaeqnaeq nya-eu mae-a lawq. Ngar nawq-anr zawr-aer gaqnya laer haw-aer naeq nya. Maqngeur nar, nawq-anr bae mawr-euq tiqnan-anr nae iqnan keuvni gaq-eu khoer-aq, maqteq-ir nya siq ngeur dzae myaqlar paw maqngeur nar laer ma. Aqyawfnyaf jeq ngaeq nga lor laer tiqpov ma-iq ciqdzaeq naeq shir lavbae bae naeq-aer ma. Tiqjeq ngae maqjav. Aqsur aqgeu nya bae tiqjeq ngae maqjav naeq-aer ma. Aqlaf puir nya mae, aqlaf puir nya mae. Lavbae bae bae-aer bingaeq. Arbar tawq jawr mae lor. Maqngeur, guirsiq guirsiq guirsiq. Aqguirsiq. Aqjeq nymq bar jawr tsaq sher. Ngar jawr paw maq ciqpyawr laf-a, aer bar aqyuif aqnyir jawr paw ciqpyawr-a nar, paw ciqpyawr, paw laer ciqpyawr-a bo. Aqlawq lawr-aer lawr teu nar, aqguirsiq-awr, arnya arnar kawr-a yawdov-aer teu nar nar taqlar kawr lawr, aqlawq lawr-aer bae naeq-awr nae gar nar-iq, lavbae bae gha-awr nae-aer ma, ngar nawq-anr zawr-aer gaqnya. Aqnyir miqpaq-or laer, dawq ngaeq ngaeq nae loq mae laq? Dawq ngaeq nae loq mae laq? Maqloq-a. Teumirnae nae nymr-eu tsawrhaq daq maeqshawr shawr ni teunav nar maqngeur-a lawq teumirnae nae. Aqgeu deuq ya cur-a. Taqmae laq maqngeur nar baqbar laq? Baqbar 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 taqmae maqngeur taqtaq-awq. Baqbar mae baqbar mae maeqshawr shawr nya. Aerpawr laer ciqjawr naeq-awr. Lafkhawr taev naeq sher, lafkhawr taev naeq sher. Ok. อันนี้จริงๆ ถ่ายไม่ทัน โอเค โอเค Aqguirsiq aqguirsiq teu nar taqtaeq-awq. Bawq-aer lafkhoer janr ngae-aer ma, khoerngae ba maeqshaw maqshaw haw jeq shaqdawr shaqdawr jeq janr ma nar. Ok. Aqjeq paw laer yawf lar baw le. Aqjeq laer yawf yawf pyawr lar. Teupaw-aq, zaqmiq ghaq zaqyo-anr bae baenaeq-a lawq. Aqgeu nae bae bae laer siqnya ma. Aqjeq ni mawf nya lar ngae. Maqjav. tiq-aer lawq deuq. Aqsur aqdov aqsur aqnyir-a. Aqsur aqdov aqsur aqnyir-a. Ngar nawq-anr gaqlar myav lawr ma-awq, gaqlar myav laq. Lafkawr tae nya, lafkawr tae nya. Bae ghaq mawf-or. Arnav narkawr yaerdov-aer, heu nya nuima yawlawr yawkawr nga lawr. Tov nar, zaqmiq ghaq jir ni zaqyo-anr bae maeqsaw yawsaw naeq-eu mae-aer lawq. Ghoer gaq-eu arbar bimawr gharduq, arbar tawq baw-ir aqjeq tiqpyawr nae, aqlawq lawr, aqlawq lawr. หนึ่ง สอง สาม โอเค Lafkawr tae naeq-awq, lafkawr tae naeq-awq. Ok. Nymr-aer yaq lafkhoer nar, nawnyaf nyiq ghaq laf tiqpov nyaef taeq nae jawr tawq siq. Nawnyaf, nymr-aer yaq lafkhoer, Baoq heu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi maqaer, jawrduq saqlaq deuq, jawrduq aqyuif aqnyir deuq maeqshi maqaer, tiqkawv lof-aer nuima tsaq-awr nae jirshar panr shaw-euq mae de. Teumirnae nae iqnan taf nar, nawnyaf nyiq ghaq, zaqyo ghaq nar khaqdzer-aq pyeuf-awr, zaqmiq ghaq nar zaqmiqzaq pyeuf-eu. Jeqhu paw yawdaef daef dav ngae tiqjawr, nawnyaf nae maqnoeq jeq ghawqmya jeq javluf-a. Teumirnae nae iqnan pawq janr-eu gar sharnoeq sharnoeq-aer yawmuir paq-aer daef davle. Tiq ghaq tirghaq uqsoe dawqma sarjax bif jeq-aer ghoer-eu gaq-awr nae aqgeu jeq garkawv dovlar khawf ni, ghaqbaq maqbaq, ghaqbyaev maqbyaev ni, tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq jeq maqpuir ni, kanae khoernav maqtser tiq ghaq tirghaq or taeq dzanq taeq-awr nae, iqbax pyaeqnaeq paq-aer jav, iqbax pyaeqnaeq-awr nae, mrdzaq khawf dawr gar laejae maqaer, nuinoeq nuidur tiqkawv lof maeqbawq bawqdzaq maqaer, yawmuir paq-aer bawqdzaq-awr nae yawdaef daef davle. Sanqpaq Miqyaer nawnyaf nae jawr-eu mae. Kanae khoernav maqtser Yawsanr Miqyaer nawnyaf nae sheuqghae-awr nae jeqhu paw daef davle gar nawnyaf nae jawrluf-awr nae aqmyanluf guiqlanq bifnaeq-eu mae de. Teumirnae nymr-aer yaq lafkhoer, khoerbaq paw ciqpyawr ghae-awr nae pawqtsuif pawqdmq dmq-awr nae guiqlanq sharnoeq nya lawq nawnyaf gharduq. Ghaenya nar, nymr aryaq lafkhoer cawq saqlaq deuq yawqha navluf tiqpov tmr naeqlaf-awr nae, aqyuif aqnyir tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw lar ma lawq lar-awr lar nae aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq shar caw ma. Aqyuif aqnyir-eu garjawr-eu deuq jir ni yawqghaq navluf, aqli aqpaf hawr nae aqbur miqpaq yawnyaf zawqjir yawshuif yawdaef daef davle gharduq Sanqpaq Miqyaer sheuqghae lafkhoer daef davle nyani aqduimaf tiqkawv lof-aer aqyawfnyaf gharduq guiqlanq shar caw ma-ar lawq. Aqjeq mirnae aernar, dzeurlar ngae-aq aqyawfnyaf yawqha yawqha taer yawdaef daef-eu khawf ni-aer ma ghawqmya jeq bae shaq-eu zanqler-eu tanqpuq mae. Aerkhawf aqyawfnyaf daefnya laf nga lawq. Aerkhawf iqnan taf nar aqyawfnyaf tiq ghaq taer daef-eu maqpar ngeur-a. Nyiq ghaq zawqjir pyeuf-awr tiqkawv lof daef davle mirnae nae maeqbawq baw ngaeqcawq tmrcawq maqaer, nuinoeq nuidur maqaer, ghawqmya jeq tiqkawv lof zagawf lar-eu mirnae nae, tiqkawv lof-aer zataf lar-eu mirnae nae, jeqhu paw yawdaef daef davle dzeurlar ngae daeflaf nae maqtser shaqdzaeq-eu mae. Kharnae ghawqmya jeq khavbae jir ni jav dzaeq-eu mae. Teumirnae nae Sanqpaq Miqyaer aqyawfnyaf bae sheuqghae-awr nae, aqyawfnyaf arma yawdaef daef-eu tsawrhaq-euq maeqshi yawmuir paq daef nyani, kharnae Miqyaer maeqshi saflar paw jir ni yawmuir paq Kalizaq pyeuf-awr nae daef davle nyani, aqduimaf tiqkawv lof-aer aqyawfnyaf gharduq guiqlanq shar caw-eu ma-ar lawq. Nuima tiqshir taf-awr nae tersar lawq lawq-aer tiqkawv lof-aer guiqlanq shar-awr nae nymr arsaq saq ngae tiqjawr ngar aqyawfnyaf gharduq tiqpov arsaq par saq ma. Tiqkawv lof-aer tersar lawq lawq-aer guiqlanq shar-eu ma. Baoq heu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Or Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq aqdir aqmar-aer heugar ngamaf-euq aqnyir aqpaf hawr nae aqbur miqpaq-anr bae gaq ngar laer siqlar-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq ghoer-eu gaq jeq nae aqyawfnyaf-anr bae kaqdzaq lanr dzanqpaq mirnae nae, aqyawfnyaf yawdaef daef davle-eu ngar lafkhoer nawr sheuqghae-awr nae nawr bosav daq laer ngamaf jan-eu ma. Nymr yaq lafkhoer nar, aqma aqda aqyawfnyaf-anr baw-awr nae, aqyawfnyaf-anr cu huiq-awr nae, iqnan aqyawfnyaf zawqjir yawshuif pyeuflar nyani-aer ma cu laf-eu mirnae nae, teumirnae nae ghawqmyani shaq-eu zanqjae bae tanqpuq-anr nae cu huiq nya-eu mae. Teumirnae nae aqma-awr nae aqda-anr bae guiqlanq huiqma laer uqduq tanqkhof ler-eu aryaq-anr lawr bi beu ma lawr. Zaqmiq-eu aqma aqda-anr bae jeqhu uqduq bi tanqler ma lawr. Kharnae nymr yaq lafkhoer Aqma-anr nae aqda aqyawfnyaf gharduq tiqjeqpaq ghaq bifnaeq mawr-eu, tiqjeqpaq nyiq mawf tmr mawf-eu nar jir ni-a, aqyawfnyaf-anr bae ghaq bifnaeq nya mae. Aqteu baqduq duq-anr nae tiqduq tanq. Arlawq, aqda-anr nae aqma-anr bae. Yaq-awq nae nymr-aer car bae maqngeur, yaqmiq yawq nymr dae ir bae maqngeur laer, yaqmiq canr yaqyo canr dae yar-eu khaeq canr nae lof-aer daef dav-aer tiq ghaq maqtawr tiq ghaq, tiq ghaq nuima paer lar tiq ghaq uvjeur uvjeur-aer miqyaq paer nar yawzaq uvjeur, yawzaq paer nar miqyaq uvjeur-aer yadaef-a. Aqbur-euq baerjaev tiqjaev nar aqyuif baerjaev-anr keuq dawv-anr laf mir-aer, aqyuif baerjaev tiqjaev nar aqbur baerjaev-anr mir-aer, tiq ghaq tirghaq mawq-euq maqghae ni, uqduq tmr naq bani-euq lof daef dav-eu, myav nar jir ma, maqmuiq ma. Zaqmiq smrmir ir mirnae nae laqkhaq caer maqsiq, noeqshaq maqsiq. Laqkhaq caer taef-a arlawq, yawqjir yawmuiq-aer aerma, yawzaq-awr nae daef-ir nya mirnae arlawq. Yaersiq-eu lafkhoer caer baq mirnae nae laqkhaq caer taef-a arlawq. Yawkawv aqzaq yawghaq-eu aqma aqda-anr bae taef-a arlawq. อวยพรเลย Nar aqkur aq mr dzaq taef-aer nar-aq maqmr dzaq-aer maqjawr nya mir-aer, yawmuiq jeq, yawnyaf nymr dzawr kaq-anr nae cicaer bar-eu jeq-a, maqpar maqpov maqpar lar ni, maqpyaeq maqghawq maqpar maqghor ni, yaqmiq sanr yaqyo sanr, yawmuiq-eu sarsar laer jeq dav deuq-aer, noeqtmq taq ma-anr lawq. Aqkuiq maqya mir-aer, ardanq bae lawr, aqkuiq maqya-eu, yawshuif shuif shuif laer lawr, laqkhaq caer mir-a. Lawr taef ma. Bar ma, bar ma. Zawr nui kuqma lavshaw nga, zawr nui aqzaq lavshaw nga de kar nar aqma jir ni. Saqcir nya, saqcir nya. Ok. Ok, yaqma nya lawq, tir nya mae lawq. Lafkhoer taef naeq-a lawq. Tir nya gar-aer taef gar taef gar. Kar nae myavpyawq-aer banq paw ciqpyawr mae lawq. Ghoer gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-awr, Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, jawrluf-eu saqlaq saqma deuq maeqshi, kar nae lar uiq taq-euq aqyuif aqnyir yawqha na deuq-eu maeqshi, ngar arjoe maqpov guq Sanqpaq Miqyaer-euq gar mr zaq iqnan aqkawq za-awr nae, aqli aqpaf hawr-eu aqbur miqpaq aqyawfnyaf-anr bae jircaer bar-eu bawq janrnaeq lar-eu ma. Teumirnae nae dzeurlar ngae-aq, aqli aqyawf aqzaq guq mae, aqbur aqyawf aqzaq guq mae. Aerkhawf iqnan-aq, aqyawfnyaf Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer maeqshi maqaer, jawrluf-eu aqyuif aqnyir deuq maeqshi maqaer, aqyawfnyaf nuima tsaq-awr nae jircaer bar-eu bawq janr-awr, zanrsanrkhof kharjav-eu jeq-aer dawqtawvluf mrbyan janrbyan janr-eu mirnae nae, aqyawfnyaf nyiq ghaq zaqguq maqpar ngeur mae iqnan. Zaqyo ghaq khaqdzerzaq pyeuflar-awr, zaqmiqzaq, zaqmiq ghaq zaqmiqzaq pyeuflar shaw-euq mae. Teumirnae nae iqnan-aq, aqpaf ceumuiq guq hawr-eu miqpaq ceumuiq guq zawqjir yawshuif pyeuflar shaw-euq mae. Teumirnae nae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf lafkhawf taef-awr nae zawqjir yawshuif mae tiqkawv lof-aer hageuf ma arlawq. Aqmeq. Uqduq tanqnaeq-awq yawqha nar-aer. Yawmuiq ngar laq, tsaqler ngar laq. Teumirnae nae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Kalizaq yawshuif sheuq-aer yawqjir tiqzawq zashaw-eu mae arlawq. Heu taf nar yawqghaq yawq-anr ma dawq bifnaeq gar aryamq bifnaeq-awr nae aerma ler ur ma arlawq. Bifnaeq lawq. Ngar hawq jircaer bar laf-eu 10 khof byanlar laer ghae taef-a siq arlawq. Bala smr jeq siq-anr ma. Teubaqda mirnae ngaq-euq daefjeq daefkawv le nar ghawqmya jeq ya puq-awr, ghawqmya shaqzanq ghawqmyani puq-eu ma. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu baqda mirnae, Miqyaer-anr lafjeuq sar baqda mirnae iqnan keuv daefnya jawrnya-eu ma. Khoergaq zaqnyir deuq-or, iqnan aqdui aqsawr-aer daef daef-eu ma. Tsawrhaqzaq arkhof maqbyanlar-euq gar maqngeur nar, yawzaq-anr nae smrmir ir miqyaq sheuq-eu zawq arma 15 khof maqbyanlar-eu gar, 12 13 khof taef-awr danqdzaq ir miqyaq sheuq-eu dzawrganq nga. Aerkhawf nae aqyawfmaf tov janr-eu baqda mirnae aqyawfmaf daefjeq daefkawv aqyawfmaf daef-eu jeq khoer maqzif jar, tiqhaer larkhaeq taef-aer gaq-eu jeq byov-ir nar, byaer-anr ghawq gar ya hawmawr ma. Aerkhawf ni iqnan aqdui-aq Kalizaq tov maqbi ghae mawf nya laer mawf mya. Aqjeq mirnae Kalizaq zanr keuvle-awr Kalizaq zanr hawnar-iq, miqyaq sheuq smr mir-eu tiq ghaq nyiq pov smq pov laer maqaer taq ya. Aerkhawf ni ghawqmya ghaq nar laqkhaq caer nga. Ngar aqyawf aqli mirnae miqyaq sheuq nya beu, armyav ghaq sheuq nya ma, ghaq caev ghaq sheuq nya ma laer lufnmr can jawr-a siq. Zaqmiq aqbur deuq-aq heu-aq nae par caev ghawq ngar danqdzaq-ir nya ma laer ngar yawghae yawbymr laer noeqnoeq-aer noeqhoeq noeqhoer-aer noeqnoeq jawr-awq jawr paq. Aerkhawf yaerdawq yaerbof lafkhoer hawnar, yawqghaq yawqnav tiq ghaq tiq ghaq taef nga. Arlawq zaqmiq aqbur-awq tiq ghaq mr dzaq-aer hmq, aqli-awq tiq ghaq sheuq hmq taef nga. Nyiq ghaq smr ghaq laer maqbi taq. Arnav tiqdeuq-anr nav laer par caev nga siq, yaqyo aqli deuq-aq, ngar aqli mirnae aqli tiq ghaq-anr zaqmiq smr ghaq of-a jer laer-awq ja ja par caev nga. Mar, tiqgar maqaer taq dawr arlawq. Khoer-aq tsawrhaq nuinoeq, tsawrhaq nuima aer-aer can taef mae. Teubaqda mirnae iqnan jircaer bar-eu aryamq tsaqlar nar, yasheuq-awr yadanq dzaq-ir mae. Aerkhawf aryamq maqkeuv lar-eu gar, aryamq maqtsaq gar-aer taqmr dzaq-ir, jircaer taqbar miqyaq taqsheuq. Tiq-awr nar arbof dzawr dzawr jawrgar nae mr dzaq-ir-awr, tiq-awr nar arbof dzawr dzawr gar nae miqyaq sheuq-eu lar-awr, aqma aqda bi noeqshaq-eu. Heu-aq Miqyaer nae tsaq nan-anr shirjeq maqngeur-a. Miqyaer nae tsaq nan-anr shirjeq-aq aryamq tsaqlar-awr nae, nyiq ghaq lof byawq-awr nae sanqbof dzaw jir-anr gar mrlu jir-anr nyiq ghaq lof tiqkawv laer daef ma, nyiq ghaq lof tiqkawv laer daef saef ma, maqshir tiqzir daef ma laer maqnoeq tsaev nya nar, miqyaq taqsheuq, smrmir taq-ir. Aerkhawf nawr nmr noeqtsaev nya nar miqyaq sheuq-awr nae, smrmir ir-awq, ir-awq, laqkhaq caer nar ir-awr daef ir-awq, laqkhaq tiq caer-aer daef saef-a nar, shir nae keuv, shir ghawq laer maqngeur-a. Ghawqma byaer ma laer nuinoeq nuidur nuima lafkhoer nuinoeq lafkhoer maeq-a bi-a. Tsawrhaq tiq ghaq maqjawr-a. Aqgeu iqnan-aq ngar sheuq-ir-a, kar nar nawq byaer ma laer noeq-aer sheuq-eu tsawrhaq tiq ghaq maqjawr-a. Tsawrhaq tiq ghaq maqjawr baq myavbawr danqdzaq-ir nar, tiqnan nawq nae byaer ma laer noeq-aer danqdzaq-ir-eu tiq ghaq maqjawr baq. Iqnan nan yaqdawr noeq-eu lor. Maqnoeq-a lawq. Arpaf maqnoeq-a lawq. Aqbur paq maqnoeq-a lawq. Ngar noeqtmq ma nawnyaf maqheulof maqnoeq paq laer. Teumirnae iqnan nawnyaf gharduq ghaq binoeq mya. Smr dzaeq zawqtsov yur-aq, aqjox ghae nga lar nar paqtiq tiq ghaq tirghaq nuima yataq coer, hawq-eu yataq coer-awr nuima yataq coer-a laer ma. Nyiq dawq tiqdawq nar, laqkhaq caer-eu jeq nuisar tiq ghaq tirghaq yabi jav-awr laqkhaq caer jeq yabi jav. Smr dawq tiqdawq nar iqbax pyaeq-eu jeq yawqjawr nav yabi jav laer mawf mya. Zawq lafkhoer nyiq sawr ya gharduq iqbax pyaeq jeq khoer-aq yawqjawr nav bi jav mae. Aqjeq mirnae nar, yawmuiq jeq mr nar yawlaeq jeq jav-awr, yawlaeq jeq-anr yawmuiq jeq jav baqda mirnae, zawq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali mr-anr cae jawr-awr nae, Yeqsur Kali nawq lafkhoer dzoeqdzaq bimr nar, maqpyeuf ler nya-eu maqmr maqshar nya jeq tiqjeq maqjav. Khoerdurni nawnyaf zawq jir-anr zaqmiq zaqzo sanr nae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr tiqlof tiqbyan bijav-awr, nawnyaf khawf ni ghoer-eu gaq nymr-aer ghoer-eu gaq byan-anr daef lof-aer, Miqyaer lafkhoer-aq ghoer-eu gaq jeq tiqlof byan-anr daef taef-a laer noeqtmq ma. Tiqjawr-iq maqghawq maqghae ni shir ghawq laer maqnga. Tsawrhaq nae taq khawf, hawr nae nawnyaf ghawq ma, byaer ma laer hawq taqmr dov, cae dzaq-anr ngaeq dzaq tmr dzaq jav ma lar. Tiq ghaq tir iqbax sarpyaeq-awr ghaq bif-awr laqkhaq caer-eu jeq ghoer-eu gaq jeq khoer zawq maqcawv-ir zawq maqbyov-ir ni biziq lar lawr. Miqyaer guiqlanq bifluf guiqlanq ma. Aqyuif aqnyir deuq-anr guiqlanq huiqma-awr lawq, kaqcir bawr nae lar-euq tiqgar ghaq jawr lar joer-eu deuq deuq ni lawr. Aqlaf maqya tsaqkeuv ghawq maqbeuq nae aqlaf tsaqkeuv ma yawqghaq nar lawq lawr. Aqkar nawr ghawq-aer ngae maqkuir ghawq tiqkawv lof dzaq-awr ghawq-ir taef-a. Maqkuir ghawq dzaqkuir lawq.